Ende! Sieger Ganondorf! Drei, zwei, eins, los! You're done.